Movimentu Feto Foin-Sa'e realiza diálogu internasionál entre juventude partidu polítiku sira ho líder juventude ne'ebé maka asume kargu polítiku ho tema demokrátiku no inkluzivu iha Timor-Leste. Iha biban ne'e, diretora Movimentu Feto Foin-Sa'e, Jacinta Luzinha, liuhusi diskursu iha salaun Tower Kuarta ne'e hateten, objetivu diálogu ne'e atu oferese oportunidade ba joven potensiál partidu atu aprende no hetan esperiénsia, no mós simu lisaun husi líder joven sira ne'ebé iha esperiénsia. Programa ida-ne'e, ami foka liu ba iha servisu ba empodera maluk foin-sa'e sira, ka juventude sira iha partidu polítiku. Iha atividade balu ita liu tiha ona iha tinan ida-ne'e, iha atividade formasaun ne'ebé mak ita halo ba alin juventude sira iha partidu polítiku ne'ebé mak kompete ba iha eleisaun parlamentu nian, no liuliu sira ne'ebé mak tama iha lista kandidatura. Nia mós husu juventude sira atu fokus hodi rona saida mak oradór sira fahe ba sira. Nune'e mós oradór Fidelis Leite Magalhães hateten, ohin mai fahe nia esperiénsia ba juventude sira tanba hetan konvite husi Movimentu Feto Foin-Sa'e. Tuir konvite husi MOFE, ha'u mai ne'e ko'alia ho juventude sira ne'ebé mak husi partidu polítiku hotu-hotu. Atu partilla, atu fahe ho sira nia esperiénsia. Tuir iha vida polítika, no iha hola haknaar iha ezekutivu, no iha parlamentu. Nune'e partisipante Serafin Barros husi Partidu Demokrátiku sente kontente partisipa diálogu ne'ebé mak realiza husi MOFE. Emerenciana Pinto, STL News.